Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quran. Surat Al-Baqarah dari ayat 49 hingga ayat 54. Dari ayat 49 hingga ayat 54, lihat kitab Tafsir Al-Furqan, juz 1, halaman 127. Di bawah tajuk atau topik Bani Israel selamat dari kezaliman Firaun. Walaupun kisah ini tentang Bani Israel yang dibantu oleh Allah sehingga terselamat dari kekejaman Firaun, tapi ingat, pengajarannya juga untuk kita, umat akhir zaman. Sebab kaedah dalam ilmu tafsir, al-ibrah bi umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran yang terdapat dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya, ia bukan khas untuk orang-orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Walaupun ayat ini diturunkan sempena Bani Israel yang dizalimi oleh Firaun, tapi pengajaran juga untuk kita, umat akhir zaman. Bila kita ikut panduan-panduan dalam Al-Quran, insya-Allah kita akan diberkati oleh Allah. Sebagaimana Ustaz tadi dah jelaskan dengan panjang lebar makna al-barakah. Sila baca. Al-barakah adalah milik Allah. Allah akan turun al-barakah ke permukaan bumi sesuai dengan kehendak Allah. Oleh sebab itu, kita yang ingin mendapat keberkatan hidup mesti pandai mencari di mana keberkatan itu diturunkan oleh Allah. Al-barakah diambil dari perkataan al-birkah, yakni kolam, dan ciri-ciri kolam pula ada dua, kasura ma'uhu, banyak airnya, wasabata ma'uhu, tetap airnya. Oleh sebab itu, seseorang yang apabila mendapat keberkatan Allah, dia layak mendapat ganjaran pahala yang banyak. Dan yang kedua, ganjaran tersebut tetap tidak dikurangi oleh Allah. Di antara keberkatan itu, dari sudut bulan, namanya bulan Ramadan. Sebabnya bila kita dapat beramal di bulan Ramadan, ganjarannya tak sama dengan amalan yang serupa kita lakukan pada bulan-bulan yang lain. Sebabnya Ramadan dipanggil dengan Ramadan Al-Mubarak. Insan yang paling banyak Allah turunkan keberkatan pada dirinya
adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu apabila individu tersebut, insan tersebut kita jadikan role model, hidup kita mesti diberkati oleh Allah. Itu insan, kitab yang paling banyak diberkati oleh Allah, yang apabila kita ikut pasti kita akan selamat. Namanya Al-Quran. Sila baca apa yang Ustaz tulis pagi tadi, mudah-mudahan bermanfaat. Okey, kita berbalik kepada Al-Quran yang Allah sebut dalam Al-Quran sebagai kitabun mubarak, kitab yang penuh berkat. Macam mana tidak berkat? Bila ajaran Quran kita ikuti, kita akan mendapat ganjaran yang banyak daripada Allah. Bila kita ikut Al-Quran, diikuti pula sunnah Nabi, garanti kita tidak akan sesat selama-lamanya selagi berada di atas muka bumi. Yes, itu makna Al-Barakah. Al-Barakah bukan milik manusia. Al-Barakah tidak boleh direka-reka dengan akal. Karena tidak memahami konsep Al-Barakah inilah akhirnya seseorang menyanjung orang alim secara keterlaluan. Bila ada bekas minumnya, cepat-cepat dia minum untuk dapat barakah. Ini orang yang bertawasul kepada Allah melalui capal Rasulullah. Ini semua orang yang tidak faham di mana Al-Barakah. Betul? Betul? Pakaian Nabi, rambut Nabi, janggut Nabi, segala-galanya ada Al-Barakah. Bukan replika capal itu yang diletakkan di kepala, letakkan di songkok, mendapat keberkatan. Bukan begitu. Untuk mendapat keberkatan. Apalagi didapati kelebihan tentang kasut atau selipar Rasulullah itu hadisnya dhaif. Malah sampai ke peringkat maudhu', iaitu hadis palsu. Baik, kita bermula dengan membaca ayat Quran, kemudian tafsirannya, dan ambil pengajaran daripadanya. Ingat, kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran ada 5. Iman, dia kalamullah. Tilawatuhu, baca dengan tajwid yang betul. Yang ketiga, al-fahmu bihi, memahami tafsirannya. Sebab matlamat Quran dijadikan atau diturunkan untuk dijadikan pedoman. Macam mana nak dijadikan pedoman kalau tak faham? Baru yang keempat, al-amalu bihi, praktik dalam kehidupan sehari-hari, laksanakan suruhannya, jauhi larangannya, dan yang kelima, tablighuhu ilal akharin, sebar-sebarkan, share dengan orang lain ilmu yang telah kita miliki dan amalkan kepada orang lain. Jadi kewajiban kita terhadap Quran bukan hanya sekadar iman dan baca. No. Juga tidak termasuk kewajiban kita terhadap Quran mesti menghafal 30 juz. No. Kalau hafal lagi bagus. Tapi andai kata kita yang sudah lanjut usia, tak hafal banyak ayat, no problem. Sebab dalam 5 kewajiban tadi, tidak ada namanya hafazan. Tak ada. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, untuk mendapat keberkatan, Ustaz baca 1 ayat saja, kemudian kita sambung dengan tafsiran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ
Wa fi dzalikum bala'un min rabbikum azim. Coba tengok terjemahannya. Dan ingatlah ketika kami selamatkan kamu dari Firaun dan pengikut-pengikutnya. Kamu di sini pada asalnya Bani Israel. Diselamatkan oleh Allah daripada kejaran Firaun dan tentera-tenteranya. Mereka menimpakan kepada kamu siksaan yang seberat-beratnya. Nanti kita akan jelaskan apa makna bebanan yang berat itu ditimpakan Firaun kepada Bani Israel. Mereka menyembelih anak-anakmu yang laki-laki dan membiarkan hidup anak-anakmu yang perempuan. Dan pada yang demikian itu terdapat cobaan-cobaan yang besar dari Tuhanmu. Okey. Kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Yang kita awali dengan mukaddimah. Pada ayat-ayat yang lalu Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan Bani Israel. Apa firman Allah pada ayat sebelum ini? Hei orang-orang Bani Israel, ya Bani Israel azkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Wahai Bani Israel, ingatlah oleh kamu akan nikmat-nikmat yang telah aku anugerahkan kepada kamu dan telah menjadikan kamu sebagai umat yang terbaik agar kamu bersyukur. Itu maksudnya nikmat-nikmat. Itu pada ayat sebelumnya. Ingatlah maknanya syukurilah. Ustaz ulang pada ayat-ayat yang lalu. Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan Bani Israel kepada nikmat-nikmatnya yang banyak kepada mereka. Dan karena adanya bukti-bukti bahawa mereka telah melupakan nikmat-nikmat Allah dan enggan mensyukurinya, nampak pada Bani Israel, maka pada ayat berikutnya, ayat yang Ustaz baca tadi, Allah memperingatkan mereka terhadap azab yang dahsyat pada hari kiamat. Apa kata Allah? Ustaz ulang sekali lagi, awal ayat 49. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ. Dan ingatlah ketika kami selamatkan kamu dari Firaun dan pengikut-pengikutnya. Mereka menimpakan kepadamu siksaan yang seberat-beratnya. Allah suruh Bani Israel supaya ingat yang mereka pernah diselamatkan oleh Allah dari kekejaman Firaun. Tafsirannya, ingatlah hai Bani Israel yang hidup pada zaman turunnya wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan nikmat-nikmat yang telah Allah kurniakan kepada nenek moyangmu. Dan pada hakikatnya itu semua nikmat juga untuk kamu. Ayat ini ditujukan kepada umat Yahudi yang hidup di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ingatkan mereka
bahwa Allah telah beri nikmat yang banyak kepada mereka dan kepada nenek moyang mereka. Sebab nikmat yang Allah anugerahkan pada nenek moyang sebenarnya nikmat juga bagi mereka. Karena tanpa nikmat-nikmat itu, kamu semua tidak akan wujud sekarang ini. Tanpa nenek moyang zaman dahulu, mana mungkin wujud Yahudi yang sekarang? Mereka ada bapa, nenek moyang, atuk. Ada 10 jenis nikmat semuanya. Dan di sini hanya disebut sebanyak 5 nikmat daripadanya. Semuanya ada 10. Di sini, yakni pada ayat ini disebut 5 dulu. Pertama, terselamat dari kekejaman dan penyembelihan Firaun. 1. Yang kedua, selamat menyeberangi Laut Merah ketika dikejar oleh Firaun untuk dibunuh. Selamat lagi. Yang ketiga, Allah menerima taubat mereka. Walaupun mereka banyak buat syirik. Yang keempat, Allah menurunkan kitab Taurat sebagai pedoman bagi mereka. Kitab Taurat bagi mereka sama sebagaimana Quran yang kita nikmati pada hari ini. Nikmat lagi. Itu sebabnya kita mesti yakin Quran ini nikmat. Macam mana tak dikatakan nikmat? Bila ikut Quran, garanti awak akan mendapat reda Allah. Bila ikut Quran, garanti awak akan mendapat keberkatan daripada Allah. Layak mendapat ganjaran yang banyak. Sebab Quran kitabun mubarak. Yang kelima, terselamat daripada menyembah ijil, iaitu patung anak lembu. Semuanya itu hendaklah dilihat sebagai nikmat daripada Allah. Tanpa pertolongan Allah, mereka tidak akan mendapat nikmat-nikmat tersebut. Ustaz ingin selingi sedikit. Manusia mendapat nikmat daripada Allah bukan setakat Allah cipta kita dalam bentuk yang sempurna. Allah cipta kita pertemuan sperma ayah dengan telurnya ibu dalam rahim, keluar sebagai insan, itu nikmat. Bila pertemuan sperma ayah dan telur ibu akhirnya menjadi janin, lalu keluar sebagai insan, itu nikmat. Sebab jika Allah berkehendak, yang keluar itu jadi biawa, yang keluar dari rahim ibu itu jadi ular, jadi musang, jadi singa, boleh saja. Sebab Allah yang berkuasa. Sudah jadi insan pula, sempurna pula anggotanya. Sudah sempurna, dapat iman pula. Dapat hidayah pula. Jadi orang yang taat pula. Sungguh banyak nikmat. Itu sebabnya bila diringkaskan nikmat yang manusia perolehi daripada Allah, bukan setakat nikmat penciptaan yang dipanggil dengan nikmatul
Ijad. Ijad maknanya mengadakan, mengwujudkan. Tapi ada satu lagi, jangan lupa Allah supply segala hajat dan keperluan kita. Makan, minum, pakaian, tempat, oksigen. Kesemuanya itu dipanggil dengan nikmatul imdad. Nikmat penciptaan, nikmatul ijad. Allah supply segala hajat dan keperluan kita dipanggil nikmatul imdad. Tak terhitung banyaknya. Lalu kita tidak syukuri. Na'udzubillah min dzalik. Kita teruskan. Firaun adalah gelaran untuk Raja Mesir. Pada zaman Musa. Sebagaimana Kisra untuk Raja Parsi, Iran. Kaisar untuk Raja Rom atau Caesar. Dan Khaqan untuk Raja Turki. Tubba untuk Raja Yaman. Maknanya yang tertinggi. Najashi untuk Raja Habasyah, Afrika. Itu semua gelaran. Batlimus untuk Raja India zaman dahulu. Kalau Ustaz ingin dekatkan pemahaman kita. Firaun, Kisra, Kaisar, Najashi. Lebih kurang istilahnya agung. Lebih kurang istilahnya agung untuk Malaysia. Iaitu pucuk pimpinan yang tertinggi. Yang derajat itu dipergilirkan setiap sekian tahun. Itulah istilah Najashi, Firaun, bukan nama orang. Dia nama kedudukan, status. Seperti kedudukan agung untuk konteks Malaysia. Pakar sejarah berkata, orang pertama dari Bani Israel yang memasuki Mesir adalah Yusuf bin Yaqub alaihi salam. Alaihi wassalam. Kemudian disusuli oleh saudara-saudaranya yang lain. Keturunan mereka berkembang di sana sehingga mencapai jumlah 600,000 orang dalam masa 400 tahun. Dan akhirnya terpaksa keluar meninggalkan Mesir karena kezaliman Firaun. Yes. Sedikit kisah. Anak Nabi Ibrahim ada dua yang paling popular, Ismail, Ishak. Ismail dibawa ke Mekah, yang akhirnya muncullah kota Mekah Al-Mukarramah. Anaknya Ishak berada di Palestin. Dan Palestin pula, Ishak ini punya anak namanya Yaqub. Kita dah jelaskan sebelum ini, Yaqub pula nama lainnya Israel. Sebabnya Bani Israel adalah anak cucu Nabi Yaqub. Salah seorang daripada anak Yaqub bernama Yusuf, yang pernah akan dibunuh oleh abang-abangnya karena cemburu, jealous. Akhirnya mereka buang di perigi buta, lalu dapat dipungut oleh kafilah dagang yang lalu merentas padang pasir. Dibawa Yusuf akhirnya ke Mesir, dijual sebagai budak. Ringkasnya cerita, yang beli Yusuf ini adalah seorang menteri, yang istrinya bernama Zulaikha. Kisahnya panjang.
Itu asal-usulnya Bani Israel yang sampai ke Mesir. Bani Israel sebenarnya tempatnya Palestin. 400 tahun kemudian dari Musa muncul Bani Israel yang dipanggil Musa. Musa. Dan di zaman Musa inilah munculnya Firaun yang zalim itu. Yang akhirnya terpaksa keluar karena diperlakukan kejam oleh Firaun zaman itu terhadap Bani Israel, pengikut Nabi Musa. Itu sedikit latar belakang. Apa yang Firaun buat terhadap Bani Israel? Bagus juga kita tahu sedikit background. Penduduk Mesir asli zaman itu namanya Qibti. Jamaknya Aqbat. Itu penduduk asal. Istilah kita pribumi. Namanya Qibti. Orang Firaun. Yang pendatang ini namanya Bani Israel. Mereka bukan orang asli, tapi pendatang. Pada suatu hari Firaun bermimpi. Dalam mimpinya dia lihat bola api sebesar-besarnya datang dari arah Palestin, lalu jatuh di atas Mesir. Semua rumah-rumah orang Qibti terbakar. Lalu Firaun tanya kepada Tok Nujum, apa makna mimpi ini? Karena ahli nujum Firaun, penasihat Firaun mengatakan ini memberi isyarat kerajaan Tuhan dalam bahaya. Karena api besar itu datang dari Palestin. Ini maknanya. Bani Israel akan memberontak, akan mengambil alih kuasa dari Tuhan. Akhirnya muncullah idea Firaun. Oh, kalau begitu, mana-mana anak lelaki Bani Israel yang baru dilahirkan kita bunuh. Tapi bila yang lahir itu perempuan, biarkan dia hidup. Yes, itu dia maksud ayat. Yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dzalikum bala'un min rabbikum azim. Mereka menyembelih anak-anakmu yang laki-laki dan membiarkan hidup anak-anakmu yang perempuan. Dan pada yang demikian itu terdapat cobaan-cobaan yang besar dari Tuhanmu. Tafsirannya macam yang Ustaz sebutkan tadi. Dalam ayat ini Allah menafsirkan maksud azab yang seberat-beratnya di atas itu antaranya dengan menyembelih anak-anak lelaki Bani Israel yang baru lahir dan membiarkan hidup anak-anak perempuan mereka. Kalau ditanya mengapa? Berbeza dengan sikap Arab jahiliyah yang suka anak laki-laki, anak perempuan pula dibunuh. Sebab bagi pandangan Arab jahiliyah, yang dapat tolong keluarga, yang dapat mencari rezeki, yang kuat bekerja, yang dapat mempertahankan suku untuk memerangi lawan adalah kaum laki-laki. Sebabnya mereka bangga bila dapat anak laki-laki. Anak perempuan bagi mereka tak ada guna. Beza dengan Firaun. Firaun karena bimbang
terjadinya inqilab. Inqilab ini bahasa kita kudeta, rampasan kuasa. Rampasan kuasa biasanya dilakukan oleh lelaki yang kuat. Perempuan tak bahaya sangat. Itu sebabnya anak laki-laki Bani Israel perlu disembelih. Yes, itu dia sejarahnya. Allahu Akbar, cantik cerita dalam Al-Quran. Yang pasti benar. Tak ada yang boleh diragukan. Di situlah perlunya kita belajar tafsir. Banyak cerita-cerita menarik. Adapun azab yang berat berlainan. Adapun azab yang berat selain pembunuhan di atas menurut Ibnu Ishaq ialah dengan menjadikan mereka sebagai khadam atau orang suruhan dalam berbagai bidang. Sebagaimana mereka dipekerjakan di sektor perladangan, di sektor pembinaan dan sebagainya, termasuk membina piramid itu. Semuanya tenaga Bani Israel, bukan tenaga orang tempatan. Dikerah mengangkat batu seberat-beratnya untuk membina piramid yang kita boleh saksikan sampai hari ini. Dan bagi yang tidak mampu bekerja dibebankan dengan membayar jizyah atau cukai. Mana-mana Bani Israel yang tidak kuat wajib membayar cukai. Begitu cara Firaun menyiksa Bani Israel. Jadi dengan terselamatnya Bani Israel daripada kekejaran Firaun adalah merupakan nikmat yang amat besar daripada Allah untuk mereka. Ini yang Allah minta supaya mereka itu ingat. Ingat dengan makna syukuri, nikmat demi nikmat. Menurut Imam Ibnu Katsir, arahan Firaun agar membunuh anak laki-laki Bani Israel di atas berpunca dari apa yang dilihatnya dalam mimpinya, yaitu api yang datang dari Baitul Maqdis, Palestin, lalu membakar semua rumah-rumah penduduk Qibti, dan yang selamat hanya rumah-rumah Bani Israel. Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Dan Firaun mentakwilkan Firaun arah mimpi bahwasanya kerajaan pasti akan dirampas dan digulingkan oleh Bani Israel. Dan atas dasar inilah dia segera memerintahkan pembunuhan tersebut. Macam yang Ustaz sebutkan tadi. Kemudian Allah sambung dengan ayat berikutnya. Wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'aun wa antum tanzurun. Apa kata Allah selanjutnya? Dan ingatlah ketika kami belah laut untukmu, lalu kami selamatkan kamu, dan kami tenggelamkan Firaun dan pengikut-pengikutnya sedang kamu sendiri menyaksikannya. Maksudnya atau tafsirannya, di antara nikmat yang Allah kurniakan kepada Bani Israel ialah Allah belahkan laut merah yang nama asalnya Laut Qulzum, Al-Qulzum, yang kita selalu lihat dalam peta map Laut Merah. Dalam bahasa Arabnya Laut Qulzum. Setengah orang Arab juga menyebut Bahrul Ahmar. Bahr itu laut, Ahmar itu merah. Yang terletak di bahagian utara Mesir sehingga mereka selamat dari kejaran Firaun dan pengikut-pengikutnya. Sedangkan Firaun dan pengikut-pengikutnya ditenggelamkan oleh Allah di tengah-tengah lautan tersebut
ketika mereka berusaha mengejar Musa dan Bani Israel yang dibawanya bersama. Ini adalah nikmat daripada Allah karena telah memusnahkan musuh mereka, lebih-lebih lagi kemusnahan itu berlaku di depan mata mereka sendiri. Kata ulama tafsir, Bani Israel, Musa dan Bani Israel pengikutnya selamat. Itu dah satu nikmat. Lalu musuh utama mereka Firaun dan tentera-tenteranya dibinasakan oleh Allah dengan menenggelamkan mereka di depan mata mereka. Itu maknanya mereka sendiri, Bani Israel, Musa dan Bani Israel, lihat Firaun itu, wa antum tanzurun. Itu nikmat lagi. Betul tak kalau ada orang yang menzalimi kita? Orang kafir, terutama orang kafir, zalimi kita. Lalu dia, orang yang menzalimi kita pula, mati sedangkan kita masih hidup. Dengan cara yang sangat mengerikan. Ada tak semacam happy yang kita orang Melayu selalu kata padan muka? Kematian orang yang menzalimi itu, kita terselamat daripada kezalimannya dan dia pula ditimpa oleh Allah dengan bermacam-macam musibah, aksiden ke, ini ke, itu ke. Betul tak ada perasaan puas? Macam itulah kata ulama tafsir. Nabi Musa bukan hanya sekedar diselamatkan oleh Allah. Nabi Musa lawan Musa, musuh Musa pula binasa. Bukan sekedar binasa, kebinasaan Firaun itu dan tentera-tenteranya dilihat oleh Musa dan Bani Israel. Itu nikmat lagi. Ya, macam itu secara tersirat. Sebagai contoh yang kita umat Islam dapat rasakan sendiri. Ketika umat Islam dikalahkan oleh pihak kafir, akhirnya mereka memerintah. Ketika mereka memerintah, bermacam-macam hak orang Islam dipertikaikan. Institusi diraja mula dipertikaikan. Bahasa Melayu dipertikaikan. Agama Islam dipertikaikan. Kemudian jatuh kerajaan tersebut. Terasa tak happy? Banyak tak yang cakap padan muka? Diberi peluang, tetapi semakin zalim. Macam itu. Itu sudah jadi fitrah. Kita teruskan. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma katanya, daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma katanya, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba di Madinah. Rasul tiba di Madinah. Ini kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tiba di Madinah. Baginda melihat orang-orang Yahudi berpuasa pada hari Ashura, 10 Muharram. Ashura maknanya 10 Muharram. Bukan puasa Ramadan ya. Puasa Ashura
Yahudi buat puasa Asyura. Lalu baginda bertanya, hari apakah ini yang kamu semua berpuasa, wahai Yahudi Madinah? Yahudi menjawab, ini hari baik, karena pada hari ini Bani Israel diselamatkan oleh Allah dari musuh mereka, yaitu Firaun. Lalu Musa berpuasa pada hari ini. Itu sebabnya mereka berpuasa. Karena Musa berpuasa sebagai tanda syukur. Coba dengar apa komen Nabi. Nabi SAW menjawab, kami lebih berhak terhadap Musa daripada kamu semua. Lalu Rasulullah pun berpuasa pada hari itu dan menyuruh umatnya agar berpuasa. Apa makna Nabi berkata, kami lebih utama terhadap Musa daripada kamu? Kami percaya Musa itu Rasulullah. Kami percaya Musa itu kalamullah, boleh bercakap directly dengan Allah. Kami percaya. Kamu pula di mulutmu mengatakan percaya. Tapi kamu kata kepada Musa, sami'na wa asaina. Kami dengar perkataanmu, hei Musa, tapi kami tolak. Sebabnya kita tidak boleh berkata begitu terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sepatutnya terhadap Rasul, insan yang paling banyak Allah curahkan keberkatan pada individu tersebut, kita mesti jadikan dia role model dengan mengatakan sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Kamu tidak. Itu maksudnya. Dan dalam riwayat lain pula Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, berpuasalah pada hari yang ke-9 dan yang ke-10 dan bezakanlah dengan amalan Yahudi. Jadi yang paling baik selain 9 kita juga 10 supaya jangan menyerupai ibadat Yahudi yang hanya puasa 10 Muharram saja. Berdasarkan hadis ini maka Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad dan Ishaq menggalakkan kita agar berpuasa 9 Muharram dan 10 Muharram. Yes, berdasarkan riwayat itu. Kita teruskan dengan ayat berikut. Wa idh wa'adna Musa 40 lailah thumma ittakhaztumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Apa kata Allah? Dan ingatlah ketika kami berjanji kepada Musa memberi Taurat setelah 40 malam. Lalu kamu menjadikan anak lembu sebagai sembahanmu sepeninggalannya. Dan kamu adalah orang-orang yang zalim. Hadirin dan hadirat, Ustaz jelaskan saja. Setelah selamat menyeberangi lautan sampai di daratan Jazirah Arab, mereka menuju ke Palestin. Tapi sebelum sampai Palestin, mereka tinggal di suatu tempat yang namanya Ardote, tanah lapang. Tidak langsung masuk. Dari tempat itulah Nabi Musa dipanggil oleh Allah ke Bukit Tursina untuk bermunajat, menjemput kitab Taurat. Kitab Taurat diturunkan di Bukit Tursina. 40 hari Nabi Musa berada di atas bukit, lalu turunlah kitab Taurat. Lalu Bani Israel bersama siapa Pak Ustaz?
Jawabnya bersama Harun, saudara Nabi Musa. Sebab Nabi Musa 40 hari berada di Bukit Tursina untuk menjemput Taurat. Sebelum berangkat dari Ardute, Musa berpesan, wahai Harun, jaga ya Bani Israel. Bimbing mereka. Pada masa itulah, seorang Bani Israel yang bernama Samiri dapat mempengaruhi Bani Israel sehingga mereka menyembah Ijil. Ijil maknanya anak lembu. Patung anak lembu. Patung anak lembu. Nabi Musa alaihi salatu wassalam balik daripada Bukit Tursina sangat marah, sangat murka. Termasuk marahnya kepada saudaranya Harun. Mengapa biarkan? Cuma kata para ulama, pribadi Harun tidak setegas pribadi Musa. Itu sebabnya beliau dapat dikalahkan oleh Samiri. Ceritanya panjang. Mungkin pada masa akan datang kita akan jelaskan. Mengapa mereka buat itu? Patung anak lembu yang dibuat daripada emas. Kisahnya panjang. Namun demikian, Allah Subhanahu Wa Taala bersedia memaafkannya apabila mereka yang telah buat syirik menyembah berhala itu, menyembah patung anak lembu itu mau bertobat pada Allah. Itu sebabnya pada ayat berikut, apa kata Allah? Summa afawna ankum min ba'di dzalik la'allakum tashkurun. Kemudian sesudah itu kami maafkan kesalahanmu, kesalahan menyembah patung anak lembu, dimaafkan oleh Allah. Supaya kamu bersyukur, sebab penerimaan tobat juga adalah satu nikmat. Itu sebabnya Allah suruh agar mereka bersyukur. Kemudian kami ampunkan dosa-dosa kamu dengan cara menerima tobatmu. Kami tidak menyiksa kamu dengan segera memusnahkan kamu, tetapi sebaliknya kami tangguhkan sehingga Musa menyampaikan berita pengampunan kami itu agar kamu boleh terus bersyukur kepada kami. Ayat berikutnya. Wa idh atayna Musal kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Dan ingatlah ketika kami berikan kepada Musa kitab. Kitab yang dimaksudkan yang diberi pada Musa adalah kitab Taurat. Dan keterangan-keterangan yang membezakan antara yang benar dengan yang salah agar kamu mendapat petunjuk. Yes. Sebenarnya peranan semua kitab yang Allah turunkan dari langit adalah sebagai petunjuk. Al-Furqan maknanya untuk membezakan mana yang hak, mana yang batil. Taurat itu matlamat diturunkan kepada Musa. Setelah itu Injil yang diturunkan kepada Musa juga matlamatnya sama untuk membezakan yang hak dengan yang batil. Termasuk juga Al-Quranul Karim. Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala sebut di dalam ayat 185. 185 dari surat Al-Baqarah tentang penurunan Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudal lin-nasi
wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ada kata-kata al-furqan, ada kata-kata Ramadan, ada kata-kata huda, ada kata-kata bayan. Maknanya, pada bulan Ramadan mula-mula kami turunkan Al-Quran sebagai pedoman bagi umat manusia, hudal linnas. Wa bayyinatin minal huda, dan penjelasan-penjelasan tentang petunjuk itu, wal furqan, dan peranan Quran adalah sebagai pembeza antara yang benar dengan yang salah. Itu sebabnya Ustaz sangat galakkan belajar Quran, belajar tafsir Quran. Sebab dengan belajar tafsir Quran kita dapat tahu dengan jelas mana yang hak, mana yang batil. Itu sebabnya firman Allah, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Tanyalah ahli zikir jika kamu tak tahu. Ahli zikir di sini dengan makna orang yang ahli Al-Quran. Sebab salah satu nama Al-Quran adalah Az-Zikr. Jangan tanya pada orang yang tak faham Quran dalam soal-soal agama. Islam agama Allah. Ketetapan Allah ada dalam Quran. Macam mana tak faham apa yang Allah kehendaki bila Quran tak faham? Oh, untuk lebih jelas lagi, pelajari hadis. Sebab peranan hadis adalah untuk explain apa yang ada dalam Quran. Sebabnya Nabi jamin, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu selagi kamu berpegang teguh. Kamu tak akan sesat selama-lamanya. Quran dan Sunnah. Ayat 185 Al-Baqarah menyebut Quran itu furqan, pembeza antara yang hak dengan yang batil. Penurunan Taurat ini setelah mereka selamat menyeberang Lautan Merah. Sebagaimana urutan kisah dalam surat Al-A'raf antara ayat 138 hingga ayat 154. Sila cari. Urutannya macam itu. Dengan kata lain, Taurat ini diturunkan bukan di Mesir. Taurat ini turun setelah Firaun mati. Itu sebabnya jalan cerita tadi, Musa dan Bani Israel sampai ke seberang, lalu berjalan menuju Palestin, di Ardute. Nah, ini Firaun dah mati ini, tenggelam. Musa dipanggil bermunajat Bukit Tursina untuk menjemput Taurat. Ini memberi makna Taurat turun setelah Firaun hancur, binasa. Yang dimaksudkan dengan Alkitab di atas adalah Taurat, sedangkan Al-Furqan pula adalah sifat bagi Alkitab Taurat. Bukan kitab yang berbeza. Bukan, dia hanya sifat saja. Jadi Al-Furqan adalah juga Taurat yang diturunkan untuk membezakan antara yang hak dengan yang batil, antara yang benar dengan yang salah. Nah, kita sampai ke ayat yang terakhir untuk pagi ini. Wa idz qala Musa liqaumih ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bittikhadhikumul ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba 'alaikum innahu huwat tawwabur rahim. Allahu akbar. Coba apa Musa cakap kepada Bani Israel begitu beliau balik dari Bukit Tursina membawa
kitab Taurat. Coba perhatikan terjemahnya dulu. Dan ingatlah ketika Musa berkata kepada kaumnya, "Ya qaumi, wahai kaumku, sesungguhnya kamu telah menganiaya diri kamu sendiri karena kamu telah menyembah anak lembu sembahanmu, Ijil. Maka bertobatlah kamu kepada Tuhan kamu dan bunuhlah dirimu." Nah, mengapa pula disuruh tobat kemudian suruh bunuh diri? Hal itu adalah lebih baik bagimu. Tobat kemudian bunuh diri itu adalah better for you. Khairul lakum, yang telah menjadikan kamu. Tobatlah kepada Allah yang telah menjadikan kamu. Maka Allah akan menerima tobatmu. Sesungguhnya dialah yang maha penerima tobat lagi maha penyayang. Pak Ustaz, mengapa pula disuruh tobat supaya bunuh diri? Apa makna bunuh diri? Apakah kita umat Nabi Muhammad juga macam itu? Tobat, kemudian gantung diri. Tobat, kemudian minum racun. Tobat, kemudian terjun dari tingkat 15. Di sini perlunya ilmu tafsir. Ketika Bani Israel disuruh agar bertobat, mereka bertanya kepada Nabi Musa. Ketika Bani Israel disuruh oleh Musa agar tobat. Tobat maknanya kembali ke pangkuan ilahi. Dengan melaksanakan suruhannya dan menjauhi larangannya. Cuma Bani Israel tanya, macam mana kami tidak tobat, wahai Musa? Bagaimana kami tidak bertobat, wahai Musa? Lalu Allah SWT memerintahkan Nabi Musa agar menjawab. Uqtulu anfusakum. Kata Allah, katakan pada mereka, bunuh dirimu sendiri. Para mufassirin, ini dia. Kata ulama tafsir menjelaskan bahawa pembunuhan itu dilakukan dengan salah satu dari 3 cara berikut. Bukan ambil pisau tusuk diri. Tidak. Ada 3 cara. Kata ulama tafsir. Yang pertama, yang tidak menyembah ijil, membunuh yang menyembah. Bukan semua Bani Israel menyembah patung anak lembu. Bukan. A menyembah, B tidak menyembah. Cara tobat yang menyembah ini, beri senjata kepada yang tidak menyembah ijil supaya bunuh ni yang menyembah ni. Itu cara pertama. Cara kedua, yang menyembah ijil berbunuh-bunuhan antara sesama mereka. Jumlah mereka lebih kurang 70,000 orang. 70,000 orang. 70,000 itu masing-masing pegang senjata, berbunuh-bunuhan sesama mereka. Dan yang ketiga, yang menyembah ijil membunuh diri mereka sendiri. Gantung diri ke, terjun dari tempat tinggi ke, hingga mati. Ada 3 cara membunuh diri. Sedikit penjelasan tentang bilangan yang terbunuh ketika itu, para mufassirin berbeza pendapat. Ada yang berkata 70,000 jiwa. Ada yang berkata 3,000 jiwa. Pengajaran yang dapat diambil dari peristiwa tersebut tidak semestinya terikat pada bilangan tertentu yang terkorban, karena Al-Quran tidak menyebutnya secara pasti. Bagi kita tidak begitu mustahak berapa jumlah yang mati. Sufyan bin Uyainah berkata, taubat adalah nikmat Allah yang paling istimewa bagi umat ini.
umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum Ustaz sebut, bagus juga kalau Ustaz nyatakan di sini. Bila kita belajar akidah, berteraskan dua kalimah syahadat. Prinsip yang pertama, sembahlah Allah yang Maha Esa, jangan dia disekutukan. Itu kehendak asyhadu an la ilaha illallah. Sembahlah Allah yang Maha Esa. Yang kedua, prinsip dalam Islam. Sembahlah Allah ikut cara yang telah ditetapkan oleh Rasul. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ustaz ada sebutkan sebelum ini, terutama di dalam kitab Hakikat Dua Kalimah Syahadat, semua umat manusia yang mendapat agama dari langit, termasuk Yahudi, Nasrani, termasuk Islam, agama langit, pendapat mereka hanya dua saja. Prinsip mereka hanya dua saja. Sembahlah Allah yang Maha Esa, dan yang kedua, sembahlah Allah sebagaimana cara yang diajar oleh Rasul. Oleh sebab itu, yang pertama, sembahlah Allah yang Maha Esa dinamakan akidah. Sembahlah Allah dengan cara yang diajar oleh Rasul, itu namanya syariat. Itu sebabnya di dalam buku akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1, mula-mula Ustaz ada sebut agama Islam, segala agama yang datang dari langit, prinsipnya dua saja. Akidah dan syariat. Cuma yang kita perlu ingat, akidah yang dibawa oleh semua Rasul adalah sama. Tak ada beza. Tetapi syariat yang dibawa oleh Rasul adalah berbeza-beza. Tidak sama. Berbeza-beza. Akidahnya satu, asyhadu an la ilaha illallah, sebab semua Rasul membawa ajaran sembahlah Allah yang Maha Esa. Yes, itu akidah. Tapi cara mereka menyembah Allah, mentaati Allah, itu namanya syariat. Syariat berbeza. Kalau syariat untuk kita sebut nama Muhammad wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, setelah asyhadu an la ilaha illallah, maknanya kita mesti ikut cara Nabi Muhammad dalam kita menyembah Allah. Umat Yahudi zaman itu asyhadu an la ilaha illallah tetap, tapi karena mereka menyembah Allah ikut cara Nabi Musa, mereka mesti mention nama Musa dalam syahadat yang kedua, wa asyhadu anna Musa Rasulullah. Umat Nasrani Kristian asyhadu an la ilaha illallah tetap, tapi cara mereka menyembah Allah mesti ikut cara Nabi Isa. Mereka mesti mention nama Isa di dalam syahadat yang kedua, wa asyhadu anna Isa Rasulullah. Musa memang Rasulullah pun, tapi bukan untuk kita. Isa juga Rasulullah. Oleh sebab itu, tobat termasuk syariat. Dia bukan akidah. Cara tobat termasuk syariat. Ustaz buat contoh. Syariat biasanya ditetapkan oleh Allah untuk satu-satu nabi atau kaum sesuai dengan keadaan zaman itu. Syariat Nabi Musa, syariat Nabi Adam
Belum ada nabi-nabi yang lain boleh kawin adik-beradik, asal jangan adik-beradik kembar. Itu kan cerita Qabil dan Habil akhirnya berbunuh-bunuhan. Boleh kawin tapi silang. Qabil kembarannya cantik, bernama Iqlima. Habil pula kembarannya tidak begitu cantik, namanya Labuda. Tapi syariat zaman itu hanya membolehkan kawin Qabil dengan Labuda yang kurang cantik. Habil dapat Iqlima yang cantik. Akhirnya Qabil jealous, dibunuh. Itu sejarahnya. Itu syariat. Tapi setelah manusia banyak, jangankan adik-beradik, memadukan wanita dengan adik-beradiknya juga tak boleh. Malah syariat Nabi Muhammad memadukan seorang wanita dengan antinya, makciknya juga tak boleh. Begitulah syariat itu berkembang. Syariat berkembang. Zaman Nabi Nuh puasa 3 hari sahaja. Zaman Nabi Musa puasa sebulan. Tapi beza lagi dengan puasa umat Nabi Muhammad. Puasa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah dengan sahur, digalakkan sahur. Puasa orang Yahudi tidak ada sahur. Macam itulah. Macam itulah syariat. Termasuk tobat. Tobat dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang namanya tobat nasuha cukup dengan memenuhi 3 syarat. Tinggalkan minum arak atau berzina, sebab itu dosa, tinggalkan. Yang kedua, syaratnya menyesal karena dulu jahil atau terlalu ikut hawa nafsu. Dan yang ketiga, azam, bertekad untuk tidak ulang lagi. Cukup untuk tobat diterima yang dipanggil tobat nasuha. Tapi zaman Nabi Musa, siapa yang buat syirik, menyembah anak lembu, baru diterima tobatnya dengan bunuh diri atau berbunuh-bunuhan dengan 3 cara tadi. Yes, sebab itu syariat zaman Nabi Musa. Jangan pula umat Muhammad dah ikut-ikut bunuh diri. Salah-salah mati sesat. Tobat sangat tinggi nilainya. Itu sebabnya kata Sufyan bin Uyainah, tobat adalah nikmat Allah yang paling istimewa bagi umat ini, iaitu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang Allah tidak berikan kepada umat yang lain. Karena tobat Bani Israel dengan cara membunuh diri. Dan Sayyidina Ali dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma juga berkata, tidak ada nikmat yang paling afdal setelah nikmat Islam kecuali nikmat tobat. Tobat adalah nikmat yang sangat tinggi nilainya di dalam Islam. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami bersyukur kepadamu di atas segala nikmat yang telah Engkau limpahkan kepada kami. Bukan hanya nikmat-nikmat keduniaan, tetapi juga nikmat keagamaan seperti hidayah, sabar, tawakal, ikhlas. Dan yang paling tinggi adalah nikmat iman dan nikmat Islam itu sendiri. Sebab itu berilah kami kekuatan ya Allah untuk senantiasa mempelajari kalam-Mu, mendalami ilmu tafsir. Sebab kami yakin dengan hanya berpandukan Al-Quran dan Sunnah Nabi, kami akan selamat dari segala bentuk kesesatan. Sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dari tafsir pagi ini. Mudah-mudahan dia menjadi pedoman bagi kami. Dan hindarkanlah kami daripada memiliki sifat-sifat Bani Israel yang degil. Bukan jahil, tapi degil.
banyak mengetahui kebenaran tetapi mereka enggan melaksanakannya. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.